Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 28 tarík Me 2025, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surhí, ARSA r hámla, Mog bagir moot. Ezazot loiyóre mas saito giyé dé Rohingyare gereftari goijjé Mog bagi. Beng dóraiyar sónna loiyóre faratai zulúm gorér Mog bagi Arkanot. US loiyóre Bangladec loi mocra Rohingyar hálot. Mrawu cóor mazé tháral fori decíttar moot. Hóboror tofsil. Arkan raijjot lamba thaim foijjonto nizor hók loibálla, azazi loibálla ham gorí aiyédde ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA Al Yakinor torfóttun din din Arkanor zobinor uore jong ókkol gorí zadde yíanore ARSA torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú 26 tarík Me 2025-or fuañitta 5 baze 50 minit óiye dé thaimor mazé Arkanor cóto cóor mazé ARSA loiyóre Mog bagi loiyóre zobordos larái ói aiccé dé ibár mazé 47 zon foijjonto Mog bagir moot óiyoré 103 zon Mog bagi gáil óiye dé yíanore ARSA r hóbor mozin zana giyé dé yíanoddú becá-becí Mog bagi ókkolóre lustan gorí faijjé hoiyóre yó ARSA r torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú honó ARSA r uggúa mujahéto lustan nóo dé yíanore yó ARSA r torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú ehóno thaimor mazé ARSA ókkol cóto foijjonto foóñsiyóre Mog bagi loi hámla gorí aiyédde yíanor zoriya becá-becí Mog ókkol dhorot asé dé yíanore yó ARSA r riport mozin zana zadde yíanoddú ARSA r torfóttun aró Mog bagi táke dé endilla zaga wegera húduno lustan gorí faijjé dé yíanore yó ARSA r torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú fura koumoré dua goríbolla bóliyóre yó ARSA ye elan gorí aiccé dé yó asé. 26 tarík Me 2025-or hálotor mazé yó ARSA r hotá hoiyá zimmadar Cék Burhánor torfóttuno elan gorí aiccé dé nizor koum joldittú joldi ettefak óiyoré nizor koumolla ham gorí zaibolla bóliyóre dó. Ehóno thaimot Arkan raijjor bútore fitna fosad ókkol Mog bagiye gorí aiyédde iín loiyóre tíai zaibolla bóliyóre koumor hañsé dawot di aiyédde yíanoddú ettefak ói nizor koume nizor koumolla ham gorí zaibolla bóliyóre dó zeduggún juwan fuain ókkol, mastor ókkol, alem ókkol, hár tokkar manúic beggúnottún Arkanolla bóliyóre báfa sinta gorí za foribó dé yíanore yó ARSA r torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú hár thaimor mazé ARSA r commander in chief Háfez Ataullalla yó dua goríbolla bóliyóre yó ARSA r hotá hoiyá zimmadar Cék Burhánor torfóttun elan gorí aiccé dé yíanoddú ARSA r membar ókkol becá-becí Arkanor zobinor uore góli ham gorí zadde yíanore yó elan goríyore aiccé. Yían óiye dé ARSA r riport. Arkanor Mondur uttore asé dé Minglaji hoóde yíanor sózon Rohingya, Rohingya dong hoóde yíanor mazé mas saito zaibolla bóliyóre Mog bagi hodúnottún ezazot loiyóre mas sai wafes aiyédde thaimor mazé ar hodún Mog bagiye gereftari gorí aiccé dé yíanore Arkanor riport mozin zana giyé dé yó asé. Hodún Mog bagiye ezazot de ar hodún Mog bagiye ar dhákottún fakkái dóriyoré Rohingyare zulúm gorí aiyédde yíanore Arkanor riport mozin zana giyé dé yíanoddú ítara bínna thaimor mazé mas sai wafes nizor góror mazé aizargói dé thaimor mazé Mog bagiye ítarare dóri félaiyé dé yíanolla bóli femili ókkol becá perecanit asé dé yíanoddú Arkan raijjor bútore din din Rohingya Musolman ókkolor uore noya torikar zulúm ókkol Mog bagiye gorá cúru goijjé dé yíanoddú koum dórmo fórok goríyoré din din Mog bagi ókkole Rohingya ókkolore ocánti ókkol diyóre aiyédde yíanoddú ek dhákottún Mog bagi bála goríya kólaiyóre ar dhákottún ar hodúne dóriyoré eto torikar zulúm ókkol gorí aiyédde óile Arkan raijjor bútore thái enta Rohingya ókkol tákite becá muckil ói zargói dé yíanore yó Arkanor riport mozin zana giyé dé yíanoddú sózon Rohingyare gereftari gorí laikké dé éçe bútore Enaitur Rahman, bafor nam Zokir, 28 bosór, Robi Alom, bafor nam Zoki Ahmod, 17 bosór, Arman, bafor nam Moulovi Kasim, 26 bosór, Intiyas, bafor nam Foiyas, 50 bosór, aró duizonó cámil asé dé yiánoré yó Arkanottún beca perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé Mondu Daily News report. Arkan raijjo Mondur uttore asé dé Fiyamfru lóti cúru gorí bout Rohingyar fara ókkolor mazé Mog bái hodúne beng tuaibár sónna loi aiyóre súngusún hoijja tuaiyóre Rohingyare ocánti ókkol diyóre aiyédde yiánoré Mondur report mozin zana giyé dé yiánottú Rohingyar torfóttun goijjé dé kéti wegerattúno hádama goríyoré gulagala ókkol totor hari ókkol siri lizar goi dé yiánoré yó Arkanor report mozin zana giyé dé yiánottú beng tuaibár sónna loiyóre farat góli baade Rohingya ókkol loiyóre súngusún hoijja tuaiyóre dóri thiañ foicá gunári lodde yó asé hoiyóre yó Arkanottún becá-beci perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánottú ehónor thaimor mazé Arkan raijjor Fiyamfru lóti cúru gorí asé dé Fauza, Labozo, Cóulaka dó, Minglaji dó, aró oinno oinno farar mazé yó beng tuaibár sónna loiyóre Mog bagi hodún aiyé, aái baade Rohingya ókkole kéti wegera goré dé iínoré yó lutfat goré, dóri thiañ yó gunári lodde yiánoré yó Arkanottún beca perecanir sáte elan gorí aiyédde yiánottú nizor górganot foijjonto tákite muckil ódde yiánottú aázar mazé yó din din pabondi ókkol Mog bagiye lagai di aiyédde yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánottú súngusún noóile kimot asé dé kura ókkol gunári lor, ar noódde óile kura wegera dóri lizar goi dé yiánottú thiañ foicá yó beca usól gorí aiyédde yó asé. Yián óiye dé Mondu report. Bangladecór toitta hókumotor zimmadar Dhaktor Muhammod Yunus loiyóre USCIRF or zimmadar zibá Bangladecót asé yígua loiyóre Bangladecór zobinor uore boiçókot Dhakar mazé mocra gorí aiccé dé íbar mazé Bangladec loiyóre hár thaimor mazé Amerika loiyóre sóiyi torofór taalukot táki zaibou dé yiánottú 2017 mazé jinosaid hái Bangladecót foóñiccé dé Rohingyar wafesir mamlar baabute dó Rohingyar mamlaré hól goríbar baabute yó duniyar decé mocra gorí aiccé dé yó asé. US Amerikar hókumotor torfóttun hár thaimor mazé Rohingyar fúañti tíyaiyóre modot gorí zaibou dé yiánottú Rohingyar wafesir mamlar baabute dó Rohingyar bisaror baabute yó hár thaimor mazé Amerika Rohingyar fúañti tíyai zaibou hoi elan ókkol gorí aiyédde yó asé. Bangladecór torfóttun Rohingya musolman ókkolóre toitta sára di laikké dé yiánolla bóliyóre yó Bangladecóre cúkuriya adai gorí aiccé dé yiánottú hár thaimor mazé US Amerika Bangladecór fúañti yó táki zaibou dé yiánottú decíttar fúañti yó ham gorí zaibou dé yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé Dhaka Tribune report. Arkanor Mreú cóoror mazé tháral foronor zoriya decítta ekzonor moot óiye dé yiánoré Arkan Bey Newsor mazé lekíyore aiccé. Decítta moijjé dé íba óiye dé Mreú cóoror Tembingkem farat dé yiánoré elan gorí aiccé dé yiánottú házinna 3:30 baijjé dé thaimor mazé Ú Monteng hoó dé íba guru loiyóre hál sóito giyé dé thaimor mazé kuduroti tháral foronor zoriya Monteng hoó dé ítar moot óiye dé hoiyóre yó Arkan Bey Newsot lekí aiccé dé yiánottú ehónor thaimor mazé Arkanor manúic ókkol din din perecanit asé dé yiánottú alcác goitté foijjonto becá dhor lager hoiyóre yó Mog ókkolor torfóttun elan gorí aiyér. Yián óiye dé Arkan Bey report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe goríya ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.